Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya. Okay. Yes. Sawa. Yes. Twende tufanye Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Abo bashitsi bakiranye ugweze kuva bagishika ku kibuga c'indege mpuzamakungu Melchior Ndadaye, bakaba bari bitavye ibikorwa vy'inama igira 20 y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko. Ni mwirabire. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi.
viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini. Tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Est-ce que vous avez entendu de les eux?
Iyo nama idasanzwe yabereye ku kirimba c'umukuru w'igihugu Ntare Rushatsi. Welcome. How are you? I'm fine. Salama kabisa. Karibu kabisa. Asante sana. Asante sana. Thank you. Karibu, shikamoo mama. Salama kabisa. Salama, karibu. Kazi wacu nyakubahwa Perezida. Aho murakoze. Kazi wacu. Bienvenue mon frère. Bienvenue. Ça va, merci. Merci d'être venu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike.
tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Imbere y'uko inama itangura, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye yarakiriye abo bashitsi b'iteka. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tujijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko Peter Mutuki Mathuki ahejeje gushikiriza ijambo ryo kwakira abashitsi, iyo nama yo kwiga ikibazo kijanye n'amahoro n'umutekano mu buseruko bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaciye ibandanyiriza mu mwiherero. Jumuiya yetu. Nk'uko itangazo ryo gusozera iyo nama ribivuga, ryasomwe n'umunyamabanga mukuru w'uwo muryango, abakuru b'ibihugu bashinze ko imigwi yose iriko igwanira mu buseruko bwa Kongo ihagarika intambara vuba bwango, isubira inyuma mu kurindira ko abajejwe ingabo muri ivyo bihugu babonana bakavugana ibijanye no kuzana izindi ngabo. Ivyo ngo bikazokogwa mugabo ibiganiro bibandanya. Igihe cyose ngo hazoba habonetse ukutubahiriza ayo masezerano, bikazomenyeshwa ubusanzwe ahagarikiye uwo muryango. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu
jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tulijenge jumuiya bora, jumuiya